Izolo iqela le-ANC belibambe inkomfa nabendaba nalapho umongameli Cyril Ramaphosa eyibethelele into yokuba isigqeba esiphezulu seliqela sivumile ukuba amalungu eliqela abandakanyeka kwizityholo zorhwaphilizo ashenxe kwizikhundla zawo. Umongameli Ramaphosa uthi le ntlanganiso yesigqeba esiphezulu se-ANC ivumile ukuba kukho iphulo elikhokelwa ngabathile nelijolise kuye ngenxa yoluvo lwakhe ngakumba worhwaphilizo nokubanjwa karhulumente ngobhongwana. Ingaba ngenene nangenyaniso likhona kusini na iyelenqe elijoliswe kumongameli Cyril Ramaphosa? Some comrades were talking out there, some were writing letters. So when you look at it, it then gives that impression that there is a campaign. Enye into eyothuse abaninzi kukubona umongameli we-ANC inguye ubamba inkomfa nabendaba nanjengoko ngokwesiqhelo idla ngokuba ngusosiba jikelele weliqela umnumzana Ace Magashule obamba lenkomfa ukuthi thaca izigqibo zentlanganiso ibikho yesigqeba esiphezulu. President Cyril Ramaphosa is the president of the ANC. He speaks to the nation most of the time. He's president of the Republic of South Africa, but he's also a leader of the ANC. And when there are serious challenges out there, he must take the lead. And that's what we did yesterday. Umnumzana Paul Mashatile uzibhebhethile ingxelo zokuba kukho iyantlukwano kwinkokheli eziphambili zeliqela. We are working together. Suspicions will always be there that there are these factions, but I can tell you, if you come to our meetings, Leon, you'll be very surprised, you know. Lokha Mashatile uthi ANC izibophelele kusiphuleni nengcambu urhwaphilizo nokuba ngumzekelo omhle elizweni.